On earth. Ngiyabusa. I'm first, I'm not the last. I'm blessed coming in. I'm blessed going out. The blessing of the Lord is upon my life. Konke ngithinta ngezandla kuba nesibusiso. Ngibusisiwe, abantwana benzalo yami bayisibusiso. Somebody shout, "I'm blessed." Power. Come on, you can declare, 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 you can declare. When the atmosphere is ready to be pregnant with your words. Hallelujah. Yes, Lord. Inkosi ibusa ngezwi. The atmosphere is ready to be pregnant of the words Amen. That you are speaking as a king. Amen. I am born for dominion. I'm born for rulership. I'm born to multiply. I'm born to be fruitful. Indlela yami iyakhanya. Indlela yami iyaphezulu. I am not going down. I am not going down. I'm too blessed. Power. Ariala. Haya, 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 haya. Ngeke ngife ngisemncane. Ngeke ngife ngakaqeda ukuphila. Ngeke ngife ngakaqeda ibanga lami. Ngeke ngife ngakadela ukubusa. Ngeke ngife ngengozi. I'm divinely protected. Isandla sakhe siphezu kwekhanda lami. Ungizungezile ngemuva nangaphambili. There is a troop of angels that are surrounding me day and night. I'm divinely protected. Aya! Power. Aya! Umzimba wami ubulala upoison noma ubizwa ngaliphi igama. Uma ungena emzimbeni wami, noma ungangena ngamaphupho, noma ngingadla ebusuku, uma ungena emzimbeni wami kuneyimpawu kaKristu. Uma ungena emzimbeni wami kufa wona. Power. Yes, Lord. Sola adiya kadaya eya phela hali azima aya. Hallelujah. Angidubule, angikhwaze, angidlwenguleki, angicekezeleki, angihijackeki, angibambeki inkunzi. Ngeke ngife ngengozi, ngeke ngife ngesibhamu. Uma sengidela ukuphila, uma sengiqeda ibanga lami, ngiyothatha ukuphila kwami ngikubeke ezandleni zikababa. Power. Angithakatheki. You've got to declare that. Abathakathi bangakini kwamhlaba uyalingana baze bakuzwe. Angithakathe. Power. I'm a kingdom citizen. I'm divinely protected. I am a kingdom citizen. I am a kingdom citizen. I'm divinely protected. Power. Yes, Lord. Come on, kingdom citizens. Konke okuhle, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, konke okubabazekayo, konke okuhle kudalelwe mina. Uma kukubi akusikhona kwa. Aya, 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 aya. Exercise your authority as a king. Employment, promotions, good business turnover, wherever you are, money, wherever you are. Locate me and find me because I'm blessed. Give him praise in this. Hallelujah. Angikhathazeki ngalutho. Come on, kingdom citizen. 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 Ngoba konke kuhle ngami. Come on, kingdom citizen. Ngoba konke kuhle ngami. Hear you, konke kuhle ngami. Konke kuhle ngami. Power. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Aya, aya, aya. Ooh. If you believe it has happened in your life, high five your neighbor and say, "You are next in line for a testimony." High five your neighbor and say, "You are next in line for a testimony." Neighbor, you shall testify. Neighbor, you shall testify. Aya. Neighbor, you shall testify. Yeah. We are talking about the sacrifice as the kingdom system. Somebody say kingdom system. And we have established the past 2 weeks, bazalwane, that inkosi akwenzeki ukuba embusweni wayo i-establish system unless that system benefits the subjects. Nikhona ngithi, bazalwane? So uNkulunkulu njengenkosi umebeka le system ye sacrifice, uyibekela for our benefit. Somebody say, "It's for my benefit. It's for my benefit." Now I want us to look at the benefit, therefore, of sacrifice. Hallelujah. Someone said God established a kingdom where a life defined by sacrifice is a norm. So it must be a norm that you are living a sacrificial life. Kumele ngabe into ethusayo ukuthi uphila impilo of sacrifice. Amen. Matthew 6 verse number 33. Verse 33. Right. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakunezelwa nina. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. All these things will be given to you as well. Now, when Jesus starts in this chapter, he first asks, "Nikhathazekelani ngengomuso? Nikhathazwa yini ukuba nizawugqokani, nizakudlani?" UJesu aqhubeka akhulume nabafundi bakhe athi, "Nikhathazwa yini ukuthi nizawumbathani?" Bese thi, "Anazi yini ukuthi uyihlo wenu osezulwini uyazigqokisa izimbali eziqhakaza namuhla, kusasa zibunile? Uyabugqokisa utshani." Athi uSolomon ebukhazikhazini bakhe bonke akazange agqoke njengalezi imbali noma njengalobu tshani. Uthi ke ubaba wenu osezulwini uyazondla izinyoni ezingasebenzi, ezingaqokeleli. Bese ethi, "Pho ukhathazekelani ngengomuso?" Then Jesus continues, uthi, "Lezi zinto enizijahayo, the heathens, the pagans, abangakholwayo nabo bajaha zona. Okay, anazi yini ukuthi ubaba wenu?" Bese nje, "Nansi into nina okumele niyenze, nansi into okumele niyenze." Now we learn that in this life, if we were to save our lives, you remember on Thursday? We checked Matthew 16, verse 24 to 25. Jesus says, "Deny yourself if you want to follow me. Sacrifice yourself and take the cross and do what? And follow me." And do what, bazalwane? Do what, bazalwane? So you sacrifice self to follow Christ. Then he continues to say, "Those who do not lose their life, they will not find it. Those who save their life, they will not find it. But those who sacrifice their life because of the kingdom," he says, "they will find it." Hallelujah. Emhlabeni, Mpostoli Makhathini, abantu bawarisheka noma bakhathazeka about earthly possessions in such a way that they lose the focus on what God has already given to them. Okay. My father is a king. My father is God and he's a king. And he owns silver and gold. So how can I be worried about what I'm going to eat, what I'm going to wear, if my father, who is a king, owns silver? Oh, somebody, you are not hearing this. Uma ubaba wami eyinkosi enesiliva negolide, ngingakhathazekelani ngokuthi ngizodlani, ngizophuzani, ngoba I already have a father? Now I have to find a way of inheriting what I already have because it belongs to my. Ungahlupheki ubaba wakho ebusa ngoba uhlulwe ukuthola izindlela zokuthinta inhliziyo kababa wakho ukuze uthole ifa lakho. Ungahlupheki uphila isikhathi eside ubaba wakho enakho konke ngoba uhlulwe ukuthola umgwaqo okuhanjwa ngawo mawuya kubaba wakho. I have said in this house, God, my father, the king, is not an emotional king. Is not an emotional person. But njalo mawufuna ukuyomthinta, kumele uhambe ngemigomo yakhe because he is a principled king. So ukukhala akumenzi athinteke. But seeking a principle, uthintwaphi? Uthintwaphi? UJesu ke wathi hamba nesixuku. UJesu ke wathi hamba nesixuku, bazalwane bami. Kuthiwa wezwakala ema. Wasethi, "Ubani ongithintile?" Usho abantu bagcwele eduze kwakhe. Usho bonke abantu kade bemtapuna. Kodwa kukhona lo oyedwa abuza ngayo ukuthi, "Ubani lo ongithintile?" Uyeza uJesu ukuthi ukuthintwa kwami yilo akufani nokuthintwa yilaba bonke engihamba nabo, ngoba uma umuntu etholile umgoqo wokuthi uthintwa kanjani, he will pay attention to your matter. Pay attention to your matter. He will pay attention to your matter. Udinga ukwazi ukuthi uthintwa kanjani. Uthi lo ngithintile, ungithinte ngendlela yokuthi ngiwezwile amandla ami ephuma. Ngithi mina, bazalwane bami, uNkulunkulu owubaba wakho uyinkosi. Ungaye esontweni uyokhonza uNkulunkulu kodwa ungazi ukuthi indlela zokumthinta. So now, if God is a king that is principled, umpostoli nangu lona uHana ukhale kakhulu. Sometimes I think God has sense of humor. Uma ebuka abanye bethu bekhala, athi, "Uyazi, lokhu kukhala kwakho, khona omunye engimaziyo okwazi ukukhala kangcono kunalokhu kukhala kwakho." Akathintwa ukuthi ukhalile, kodwa uthintwa ukuthi iyiphi principle oyilandelile. UHana ukhala isikhathi eside, uhlutshwa umnakwabo uPhenina, uyamhleka, uyamdelela ukuthi, "Wena Hana, ubathola abantwana." UHana number 2 uyakhala, ukhaliswa imeko eserious, net very serious, ukuthi udinga ukuba nengane. Indoda iyamthanda, ingane ayikho. Ingane ithi cho. Indoda iyamthanda, ingane ithi cho. Andizi. So uAna every day benyukela ethempelini just like you enyukela ethempelini, just like you every Sunday you come to Kingdom Life. Kodwa unemeko engashintshi. Isibeletho sivalekile. Teach you about the kingdom benefit, the kingdom system called sacrifice, and how you benefit from it. Imeko ayishintshwa ukuthi ngiyanjalo eshilo. Imeko ayishintshwa ukuthi uElkhana unginika umnikelo ngifike nguhambise ube mkhulu kunoKana. Kodwa imeko kaPhenina, imeko kaHana ishintshwa ukuthi ulengu ulalelile wezwa ukuthi abaprofethi abasekho kwaIsrayeli. Wayesiyabona umbuso kunento oyidingayo. Umbuso udinga umprofethi. Kanti nami kunento engiyidingayo. Mina ngidinga ingane. Njalo mawuya kuNkulunkulu njengenkosi, bheka ukuthi umbuso uzobenefithani ngalento eyisidingo sakho. uHana useyahlakanipha ngaleli langa, ushintsha indlela yakhe yokucela. Uma kuqhamuka umpristi uthi, "Mame, uzodakwa kuze kube nini?" Akabi offended nanokuthi umpristi umtshela ngokudakwa ethandaza, kodwa uHana uthi, "Focus yami sekuthinteni inkosi, ubani ongithintile? Ifocus yami ngifuna ukwazi inkosi ithintwa kanjani namhlanje." Uthi uHana, "I need a son." Usethi ke, "uNkulunkulu uma engasangibusise ngendodana," uthi, "ngizoyisacrifice. I will sacrifice the son, ngiyibuyisele enkosini ukuze inkosi yona ithole umprofeti." So Hannah learned a system of touching the heart of a king, which is called sacrifice. I will deny to be a mother of a baby, and I will take the same baby and I will give it to the king. I will give it to the Lord because the Lord needs a prophet and I need a son. So I will sacrifice being a mother and allow God to mentor the prophet. I will sacrifice ukuyoqhoshela uPhenina ukuthi Phenina ngibone ukuthi nami sengize ngazala because the Lord need a prophet. Once you grab the system called the sacrifice, let me tell you, you will never, never, ever go down in your life. You will never fail in your life. You will succeed in all that you do because this is a system that touches the heart of the Lord. It was established by the king. Somebody say amen in this house. If the king has established it, it's for my benefit. If the king has established it, it's for my benefit. So if I lose my life, I will find it in the Lord. If I lose my son as Hannah, I will find him as a prophet in the Lord. I decide to lose it. If I take Isaac as Abraham and take him to Mount Moriah, if I lose him as a sacrifice, I will find inqama ibhajiwe ngempondo. Oh, whatever that I lose for the kingdom, I will find it again. It is impossible to lose in the kingdom. It is impossible. It is impossible. It is impossible. It is impossible to lose in the kingdom. Whenever you sacrifice, God, my King, my Father, He sacrificed His Son so that whomever believed in Him can be a son of God. He lost Jesus to gain sons because there is no lose in the kingdom. Wayeyedwa ezelwe munye, kodwa namhlanje uNkulunkulu unathi, singamadodana kaNkulunkulu ngenxa yokuthi he sacrificed. Touch your neighbor and say, "This is the kingdom system." If you want to know how to touch God, check the kingdom system called sacrifice. Hey, on Thursday ngithi kubazalwane, uJesu uyafika, mpostoli, ufica oSimon bawasha amanethi. Bawasha amanethi ngoba they have lost it. They have lost it. Ababatholi ofish kade beshikashikeka ubusuku bonke. These people are qualified. These people have a skill sokudoba. And I want to believe that it was their business because now they even have a boat for fishing. So ngiyakholwa ukuthi into ababephila ngayo le kusho ukuthi they knew and understand the altitude of the sea. They understood ukuthi if the wind comes from this side, we won't be able to fish today. They had every information, but on this particular night, when Jesus wanted to introduce them to the system that will make you not to fail in this life, bashikeka ubusuku bonke bangabamba lutho. Baba, kuthiwa abantu basebewasha amanethi sebewaneka bazalwane bami. Kuthiwa abantu mabesondela, uJesu wababona ngasonqenqemeni. Kuthiwa waseyasondela uJesu. Mpostoli, I'm looking at this thing and I'm like, but Jesus was another kind of a human being. Uma ngabe fika laba bantu ba discouraged ngoba ofish ababatholanga. Laba bantu baphoxekile ngoba izinto azihambi kahle. Kodwa uma uJesu efika, the first thing he says, he does not talk about fishes. No, leyo ukuthi phonsela amanethi akhe ekujuleni aqalwanga ngayo. Shuthi aqalwe ngamanethi ekujuleni. Kukhona isystem emthintayo emenza kwazi ukuthi phonsela amanethi. Uma uJesu efika kubona uthi, "Simon, borrow me, sacrifice your boat. Sacrifice your boat." Akabuzi ukuthi niphi nini, kuhamba njani ngofish, akabuzi lutho, akaba motivate nge-disappointment abakuyona. Uthi, "First sacrifice." Someone here in this house, you are disappointed somehow, but my question is, have you sacrificed? Deny yourself for the kingdom. Ikhona yini into uqobo lwakho ke seke walithola yini uNkulunkulu? Because we first sacrifice, ngoba i-sacrifice is what touches him, is a system that touches his heart. Uthi, "Borrow me your boat." In other words, he was saying, "Sacrifice your boat to me." A stranger coming when I am busy struggling, mfethu, and say, "Sacrifice your boat." Ah, and the Bible says these men, they just gave Jesus the boat. Mayithatha umkhumbi, akasho ukuthi phonsana amanethi. Lithi wangena emkhunjini waqala wafundisa. Khona la abantu okusamele babole kuJesu umkhumbi, abantu besibili abala endlini namhlanje, abantu abalinda uJesu aqede ukufundisa. Ungamjahi mayisafundisa, futhi ungamxoxeli ngokushikila kwakho mayisafundisa. Mlinde ngoba ufuna ukubheka uyakwazi yini ukuphila after you have sacrificed. So bamlinda uJesu wafundisa. Ithi wathi maseqedile, masenjani bazalwane? Touch your neighbor and say, "Maybe he is still teaching. Just wait for him." If you have borrowed him your boat, wait for him. Wait for him. What am I saying, bazalwane? I'm saying you've been praying. Maybe he's still teaching. Just wait for him. Mayaqeda ukufundisa, lithi wathi, "Come here, Simon. Ninenkinga nina yofish. Kodwa ngicela niphinde nithathe amanethi. Niwaphonse ekujuleni." Kwasho ukuthi lo khulumayo uthintwe isacrifice yeboat abamnikeze yona. Wase wavele ekukhulumeni kwakhe. Ofisha ngibazi babe kuphi. Angazi noma bekhona ngalelo langa mfundisi wami noma babengekho ngolwandle ngalelo langa. Kodwa ekukhulumeni kwakhe, ekushoni kwakhe, emva kokuthi athinteke, ethintwa i-sacrifice of the boat, ekukhulumeni kwakhe ofish kuthiwa bangena bagcwala amanethi azahlephuka, baze bamemeza abanye bathi, "Mayday, mayday, come and help us, sinofish baningi, asazi sibenze njani." When he speaks and respond to the sacrifice, something's got to change and change forever. When you speak and respond to your sacrifice, your business does not just acquire profit, but ofish baqhumisa manethi. Namhlanje, allow me to declare, kingdom citizen, that as we are sacrificing our boat, The king is about to speak, and whatever that he speaks, iqhumisa amanethi. Let me close here. When the king responds, not to your cry, not to your complaints, when the king responds to your sacrifice, uma inkosi iphendula, hayi ukukhala, hayi ukucomplaina, uma inkosi iphendula your sacrifice, kuqhuma amanethi, qhuma amanethi, qhuma amanethi. I want to believe for the first time in that year, their profit margins, they escalated higher that they did not even understand. I want to believe at that moment in time, uma babengenayo imarket laba bedayisa khona ofish, kodwa bayiqala ngalelo langa, ngoba uma inkosi iphendula in your sacrifice, something has got to change and change forever in your life. When Jesus respond to a sacrifice, he gives you a benefit. Not only you will benefit from it, but even the seven generations to come who are coming from your loins, they will benefit from that response of the king. Ngavala yini lana? Ngavala yini lana? Ngavala yini lana? Ngelinye ilanga lo sisi, igama lakhe uMaria, uke wathatha amafutha abizayo, wawathatha ebiza, wawathatha yinani lithi wawathatha, and she went to the feet of a king, wafike wawaphoqoza, wawathela khona. She sacrificed him. Kanti ngelinye ilanga uzogula umfowabo, ngelinye ilanga uzofa uLazaro. Pastor, with my wide imagination, I want to believe ukuthi that aroma of that sacrifice, of that oil, noma ngabe yase kuyisikhathi esingakanani asacrificewa, kodwa enza inkosi yashiya kwitour yayo. Inkosi yayibhizi kumaTours, ihamba ishumayela, yafuna umuzi wakwaLazaro, because when the king responds to a sacrifice, lithi iBhayibheli mangabe fika emzini wakaLazaro, wafica uLazaro ufile. The man is no longer even in mortuary. The man useqaqiwe ngisho ama-intestines. I don't know benzani laphayana odokotela uma ngabe umuntu bemhlinza, kodwa I want to believe everything yayisiphumile kuLazaro, ngoba uLazaro wayesefile waze wangcwatshwa, usefi insuku zaze zazine. Uma inkosi ifika responding to the sacrifice, there are sacrifices that you will make today azovusa izinto ezafa kudala. There are sacrifices that you will make in your life. They will resurrect things that are stinking, where everyone says ayikho into esangenzeka la, but the life of sacrifice can make the king to respond even to those dead things. When the king came kaLazaro, ufika nje ubuza into eyodwa, "Nimbekephi?" Ngizwe inkosi yasezulwini namhlanje kule nyanga, Kingdom Citizen, the month of sacrifice, inkosi yasezulwini kukhona ezobavakashela, izobuza nje umbuzo, "Nimbekephi? Nimbekephi?" I don't know yini leyo sewayingcwaba, sewaze wakhohlwa iyona, sewaze walahla ithemba, ngoba njalo uma uqala izinto zakho kukhona abayithathayo, uma une-idea kukhona oyintshontshayo, sewuze wafaka ithuna, sewuze wayimbela waze wayigqiba, kodwa inkosi yasezulwini can respond to your sacrificial life. Izwakala ibuza. Nimbeke, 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 nimbeke. Nkosi, izinsuku sezizine useyanuka. Pastor, ngazi uma singathandaza la. Izinsuku sezizine useyanuka. Imam Ngcobo, izinsuku sezizine useyanuka. Kukhona abantu inkosi ezophendula ama sacrifices abo after this month. Mayizophendula inkosi nabo bathuke bethi Nkosi ungibuza kanjani ngalento ngoba izinsuku sezizine useyanuka. Izinsuku sezizine useyanuka. Hayi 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 Nkosi. Nkosi kade ngaxoshwa emsebenzini ungibuza kanjani ngalento ngazama nakwa arbitration ngaluza icala Nkosi ungibuza kanjani ngale insuku sezizine siyanuka Nkosi ungasho kanjani ukuthi mina you will sit me you will sit me you will sit me in that seat in parliament Nkosi ungayisho kanjani leyo nto ngoba thina sesiyabona izinsuku sezizine useyanuka How can you ask me that question ngoba izinsuku sezizine useyanuka Nkosi usho kanjani ukuthi we can rule this province ngoba izinsuku sezizine useyanuka abantu balahla ithemba insuku sezizine Ali Azula Adela Kadoya Masila Adaya Priscilla Adela Kado Heli Azuma la Adekede Peila Azota Kada Heli Azota Kada. Can I prophesy the Lord? He's about to ask a question that you have never thought he can ask you. And he asked for the second time. I don't want to know ukuthi insuku zine. I want to know nimngcwabephi. Leya vision uyingcwabephi. Umndeni wakho ungcwabephi? Umshado wakho ungcwabephi? Abantwana bakho uba ungcwabephi? Uyingcwabephi? I-possibility of your winning uyingcwabephi? And they took him to the grave. Bayefika in the grave lizali adaya. Ithi wakhuluma nabo wathi mqaqeni ngoba la benimngcwabe khona nini nizomqaqa. Angazi inkosi yasezulwini izokhuluma nawo wonke amadimoni omkhathi okade abamba izinto zakhe athi mqaqeni. Ha! Then he started to speak, Lazarus, come out! NgokaPastor Lungi M. Zonke lezi zinto ezayikhishwe emoshari ngiyazizwa zigijima. Ziyongena emzimbeni kaLazarus ngoba akakwazi ukuvuka ama-intestines engekho ngaphakathi. Kusho ukuthi zonke lezi zinto ezaqaqwayo ziyabuya. Allow me to declare in this month of sacrifice, izinto zakho ziyabuya, konke kuyabuya. Amen. It's a benefit of a sacrificial life. Siyabuya, siyabuya, siyabuya. Konke okwathathwa isitha kuyabuya. I don't care babenza i-corruption engakanani, kodwa kuyabuya. Let me prophesy, ziyabuya. Amen. Power. Ziyabuya. When the king respond, Come on, give God the praise and the glory. If you believe you can do better than that and giving God the praise and the honor. Akekho njengaye, akekho fana naye, akanantanga emhlabeni, ongomdala kunezinsuku, uyena owayekhona okhona, uyena oyoba khona kuze kube phakade. Noma intoni eyalahleka iyabuya ngegama likaJesu. Lebrokoshaya, even if it's your health, it is coming back. Even if it's your possession, it is coming back. Amen. Even if it's your money, it is coming back. Amen. Even if it's your joy, it is coming back. Amen. Even if it's your success, it is whatever that you have lost, it is coming back. There is a resurrection of things. There is a restoration of things in the name of Jesus. And the Lord God Almighty is responding to sacrifice. Oshama mama maya la brakada. Ile brekedo ya simamaya lebrokoshaya. The Lord God Almighty is responding. Oh shamama. Khona izinto inkosi ekwenzisa zona zibe against your nature, zibe against your plans. And every time when God is about to perform a miracle in one's life, udisturba izinhlelo zakho kanti uintroduce nohlelo lwasezulwini. Every time kuzo introducewa uhlelo lwasezulwini, kuphazanyisa uhlelo lwakho. Imakashontaka, ah, babe nohlelo labo bedoba, kwasho ukuthi izulu linohlelo lwayo lwendaba yasezulwini, njengoba iphazamisa lolu hlelo kanti kunohlelo. uMaria wayenohlelo elungela ukushada noJosefa, kwafika izulu laphazamisa uhlelo likaMaria. Uzokhulelwa, uzala indodana outside marriage, ivele ezulwini, uyiqamba igama lokuthi nguJesu, iyona ezosindisa abantu ezonweni. Kwaphazamiseka uhlelo likaMaria kanti sekunehlelo lwasezulwini. Every time uma izulu liletha uhlelo, kuphazamiseka uhlelo lwakho. When you allow God to disturb your plan, there is a miracle to take place. There is a miracle to take place and God respond. Kwake kwaphazamiseka uhlelo owesifazane waseshuna. Lithi iBhayibheli lo wesifazane wathi njalo mebona umuntu kaNkulunkulu edlula, wathi, "Ungadluli ngikwenzele isilovela." Kuthiwa ngelinye ilanga wakhuluma nomyeni wakhe, wathi lo muntu kaNkulunkulu asimakhele ikamero. It was a sacrifice. Asimakhele ikamero phezulu. Ngelinye ilanga kuthiwa leyo wathi umuntu kaNkulunkulu elele, wathi lo mama udingani? Kwathiwa kanayo indodana. Wathi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo, because now khona into eniyenzile, you have sacrificed, and whenever you are sacrificing for the cause of the kingdom, the kingdom will respond. And when the kingdom respond, the kingdom respond miraculously. Kuthiwa yagula lengane, mpostoli, yakhala ngekhanda nje kusemasimini, yathi, "Ngafa ikhanda, ngafa ikhanda," yashona. Kwasho ukuthi lo mama uyazazi izinto zezulu. Izinto zezulu ey'tholwe ngezulu, uma kwenzeka zibe nama-challenges, zilungiswa ngezulu. Yonke into oyithole ngezulu mayiba nama-challenges, ilungiswa ngezulu, and the God Almighty will respond. Let me pray. May the Lord respond to your sacrifices in the name of Jesus. Leprokoda, in your finances, in your marriage, in your job, in your business, in your career, in your profession, the Lord respond to you. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu, we give you praise and glory, for there is nobody like you. Uphakeme kunezintaba, uyakhazimula kunelanga, akekho njengawushela uJesu izandla kakhulu. Come on, somebody glorify the Father. When the kingdom responds, he responds to your sacrifice. That is why, therefore, Jesus said in the scripture we opened, "Seek ye first the kingdom, and all these things will be added." In the kingdom, we learn the systems that makes the heaven to respond with all these things. All these things will be added. Kukhona izinto ezizobuyiselwa. Khona izinto ezizonezezelwa. Lesizulu lisho njalo. Lithi funa kuqala umbuso nokulunga. Bese lithi konke lokhu kuyonezezelwa kuwe. So once you touch him through a system of the kingdom, which is sacrifice, konke kuzonezezelwa kuwe.